Hello, jotono sanja kaham thakalaw kaham na tongwena hane. Tamu kaisa je video khlai tongmani omongkha khoroksa kuso 1 week rong khana ba amon se kwang phanangai mano khoroksa rong ko thmano tui kisa sadi hane comment khlaimani khoroksa student ang khana angke amo bini bagi specially khlainani hane ma phaika gasuk sal romai jora gothoya jora maya tini kisa jora mano ba abona tui kisa sawan hane phaika Inke amo Kothomayung Rung Kothomayung abo nini comment no poriwi nini comment no nai o video sunamai tong gangke nang nai nai di angbo porimani dukhaba porimani balukha inke aboni asuk bisingo to habla haipano Rung Kothomayung tam norgi sijaka bahai aro tam tong sap tong abrun ti no angkisa suk sawana inke baksa sawa Rung Kothomayung ni short question tui khlai dini ke short question go khlaijang no tongo khlaiga haipano abono tui saida mano maya do naigra na ang tobo kisa norok no bagi sunamka norok nai tong hanga like comment no khlaini tapok di heta hingke sana thanga angke sing Rung Kothomayung ba rung 1 hani sing je manmani hingke aboni part 2 rong nong khori mano rung part 1 siko Hingke amo kok borong ni Kothomayung amo borom ganang Nanda Kumar Debbarma bai swijak Rung Kothomayung 1 ni tong 1 মানে না part 1 hingke amo 2001 BCO 2001 BCO o Kothomayung nongkhor chungamo motamoti je porinai rok je student rok saiman ungke o Kothomayung rok no asuk swijthangka asuk kaham Kothomayung swijthangka जों ताबुक सिन्नुबो बा जों ताबुक से साइमानो कक बरक जे परिउइ जों ताबुक जे माइखबसा साइ दङ कक बरक जे जोंनो माइखबसा सारिवान हनै केबो वान सुगै माइया किन्तु अबो कुबुइ अमो तातालिया अमो पुरा सय सय जों ताबुक जे जिरखौगिफान साइमानो कक बरक जोंनो माइखबसा सारि दङ ताबु Hingke Kothomayung swijmani borok wan sugya je Kothomayung bijabo nongkharano class o phwrungjagano college university o Kothomayung porijagan Semlal Debbarma Chandrakanta Mura Singchong ba Sarchong borok chini logio tabu krikya haifano borok swimung rok borok ni swimung rok bai chong tabu mai khobsa sai dong chana thangke okok kubui ma saw ge do asuk dugyawi amon sawno Omongkha Rung Kothomayung 2001 BCO Kothomayung nongkhoroba bijab karijago Swinai borom ganang Nanda Kumar Debbarma karijagma BC 2001 karina hingke hasukni khorang publisher hanai tabu book fair eba bijab ter ngui tongo bijab tero hasukni khorang hanaibo kaisa stall tongo stall logno agiu kari mani haitan kamo yapharjaka Nogendra Jomatiano haita manino dedicated khlajama kero Rung Kothomayung go sab character tong chungabo kisa nailena nukhung 1 manena kaisa family o Bhubon tongo hingke Bhubon ni buma randi Bhubon hanin chungor main character Bhubon no mannai Rung Kothomayung go main character Bhubon bini buma randi bufakre tai Bhubon chamri thangma thayong ke Bhubon oro sikla sogoi chamri kasayo ka chamri kasama jagao bukra khoroksa tongo hingke Bhuboni bihi kormoti hingke Bhuboni bihi hingke kormoti khoroksa tong hingke Bhuboni bini Bhuboni bukrajak doyati tongmani aro bukrajak bor kuthai hingke Bhuboni pia abo hairok tongo jagao haita hingke Kothomayung te kamini borok tongo hingke jagao phwrungnai ba chikla je sijang nukjak aro Bimal juges tai birulal song tongo ge kalajari kamio puila phwrungnai haripodo hingke madobi ni tong juges songni rungnokni bayabjik hingke जों hachuk khurio je madobi manmani oro te khoroksa madobi manphiga hingke madobi wa madobi same da saimanya tobo orobo madobi khoroksa burui bo phwrungnai jeng juges Bimal song jagao school ni teacher ba school ni phwrungnai borok no Kothomayung sijak nukjak khlai borok जों nukha haitangkai kamini mung kalajari bolong basa
kalajari bolong basa tabu tong ngai nor saiman kana buyang ni kothoma regi orung Kothomayung no sanani nai tong okay bahai ke sijaga tamun regi sijaga ba rung tamo jeng abono saimanani banta ngai to jeng rung no kha rung bahai hingang ke jeng English ba hingang ke boat hono ingke bangla ba ingke noka ingke noka ngang ke abo especially card rok bai senamjak ingke bo tuyo tong ba tuyo choliu tuini gari hini mano jeng yang bai ayeng no thanani bagai tuyo jeng tui kaya ui yang nar ba ayeng nar no thanani bagai arung no jeng makau ba arung kau no jeng kaisa bai tei kaisa jaga kinar bai tei kaisa kinar sobuyo ingke rung ongkha jeng kaisa malkhung pan hani mano bo hai malkhung ka a malkhung tuyo choliu ba tuyo choli jak nai ingke Kothomayung ni mung tangai ba rung phar jak kha ingke rung no jeng bahai ke nuk ingke rung no jeng tuyo kuphungsai tongmani nugo tuyo choli tongmani nugo ingke bo kaisa ni jaga tei kaisa thang ingke bo kintu kwlwgwi thangya kuphungwi tong tui sakao kuphungwi tong ingke sana thanga ngangke chini borok rok ni lifestyle no rung haino gwnungsa jang tei gwnungsa jeng ma thang ajinani bagui ba chanani bagui ba nungnani bagui kaisa jang tei kaisa jaga thangmani hai rung bo same abo hai kene thang ke chini borok bo thangnani bagui oroni oro thangi tongma hai ba jeng rung kuphungwi tongma hai tuyo kuphungwi tongma hai chini borok rok ni jibon bo same abo hai aboni bagui no o rung Kothomayung bumung narakjak khana ingke to jeng oro thaising kalajari ba bolong basa hanai nukha kalajari bolong basa tabu bo tong biang ngangke jeng dumbur side ba dumbur ayeng ba Russia bare eba raima saima je tui tongo a tui ni Kothoma ba a tui ni kok rok jeng tabu sanani nangi tong ba sanani klai ingke rung hne ngangke no ba raima sarma ni Kothoma hangke no jeng dumbur no muitu manungke dumbur tangni bagi famous jengkha sikang da dumbur hne tongkhana bumung dumbur hne khana ingke ta dumbur hne sini jago ingke Kothomayung bahai ke sijak ba tam Kothoma ngangke omongkha বিশ্বযুদ্ধ পাইমানি ইয়াগুলো বা বিশ্বযুদ্ধ জং পুইলা বিশ্বযুদ্ধ aboni yagulo second বিশ্বযুদ্ধ ফাইকা inke abo yang 1939 jeng yang 45 abo hairo Hiroshima Nagasaki bo je atom bomb khiklai jangmon yagulo war mothakjaka ba juddho mothakjaka aboni yagulo kwbang ma borok bahaike thangnai bahaike tonglainai bahaike desh no unnoti khlainai bahai bahai ketal samung romoi desh no banchi ronai abo haike wansuk laimani je wansuk rona wansuk laimani ingke tirpra hao bo kwbangma borok wansuk rung tongo borok wansuk kha amo kintu tabuk se jeng current mobile phai jeng sacha naithothok a jorao chini tirpra ha rogo jeng chati bai ang mokolbai tang chini nogo chati musungwi maisawi tori phainai jeng chin para current phaimen jeng pura khasijak gapro current gurui ingke o current tui bai current jeng rwnani hwnui dumbur ro jaga naijak kha khanamani abo Indira Gandhi prime minister tongpru ingke tirpra bo jeng sanui phai tirpra abo kaisa unnoti nango tirpra abo kaisa develop ni bagi kaisa project mankha abo tamo tui bai chati musungnai ingka chati jeng to kersin ba chati musung ingka tui bai ke chati chengrnai wana laijak borok ingke dumburni je tuima raima bai saima je raima sorma pan handi a tuima kaini tongmani ingke abo haike kaini yang phailei je jaga nang phayo a nang phayo banthenai ba banthejak kha ingke a bantheui je tui kwchakha a tui kwchau je kirima singsang kha abo kebo imagine khlaimya kebo wansugui manya je a tui asake torano a tui je nini tongthok chathok nok huk sbai khibiui nono je aroni kutuli ro horano kebo wansugui manya ge bantheka tui be chati abo complete khang ke tui truk ksanani jengkha ingke aro kwbangma nokhu raima sorma panthor ingke na aro asukke jaga kaham mai khul kailai chawi tongthothok tongbaya chabaya nungbaya asukke na aro sabu tonggang ke abo sabu ba chini borok dofa je chini kok sanai ro tifra handi jomatia handi ba je tongnai abo joto chini borok a jaga chini borok rok ni jaga
Engke a jaga o ban thejak mani yagolo hangke tamungka ban thejake tui kesaka hangke nokhu lomkha hangke ani nok tuyo kuluk thangke ang biang thangnai tabu borang hangke no kwbangma borok a jagao politics rok habkana kwbangma borok bo khanaka jeng oi korok kaisa film rok bo nukha yarung hwnwi same o rungni copy khlaijak kothoma haita rung se 2001 lo phayo hingke ba yarung to lo se cinema haike khlaijak hingke a jagao ban themani yaglo nokhu tuyo kulukha hingke jaga jomin je kagos tongnai bo rang manpho sarkar bai abo haike saklaijaka chini borokni khorobu jeng jagani kagos tong je kagos phano mane borang mane hingke kwbangma borok kagos kari no phodi ano hai rok hone kwbangma borok thunglaika akulaika hangke oroi poroi wnglaika hangke nokhu kochok bai hangke baksa rang ri manui nokhu alga jaga sei thangbaika baksa rang ri manya tau phano tongkhu hingke aborokni nok tuyo kochok baikha baksa kochok tutui hingke no sarkaro kirijaka sarkarok thangui notice rekha noro o jaga no yakarti asike tui lomkha tui tabo jeng saimani kiringma singsa tabo sugangrok jeng khonawaro accident wnglaio tui thema jaga ba asike tui lomjak hingke baksa koimaya ko nok sewi thangmaya rangri kri kaisa nok senani kaisa nok tangnani abo thung tongmani koigya nung nok se do ko mani khini se mairom bosta duita tlangan ni naro je nono banchiri tonai thaipung thaisu jora nung mai kringe thaipung sawi banchi mano thaipung thaisu rok nono bahaike ba nung bahaike abo rono tlangnai hingke absuk kosto jengjal olo sarkarni borok thangui bupre sopre khlaika bukha toka haike no nokhu khibi ma kharbaika oloi poroi nangka chini borok haike no nokhu soksajak bai aroni rwkhlaijaknani nangkha abo wngkha to kothoma hingke rung kothoma abo same abo hai khoroksa borok Bhubon ruwaja hnai tabuk bo bahai oroni main character Bhubon ruwaja bo ekdom tabuk ekdom bura chajak ekdom khnai siljagya sengkari siljagya chandari bai materi bai pura nukhangke kobor no kosol abo hai bini character hingke Kothomayung ang ta bising habui tong hingke Kothomayung bini nok wngkha tui no naharui tong bini nok bwskang tui kotorma dil hingke tui no je yang kalajari bazar thangnai Russia bari thangnai bini nok bwskang tui no thango phaio laisulai hingke Bhubon ruwaja kuno furuba samung tangui tongo kuno furuba kobor waijai tongo kwbangma borok je thangnai rok nuklango bono bo tabu kobor wngjak hingke baksa bono sinio baksa taboni cherai rok bono sinia hingke tangui bo kobor hai wngkha hingke Kothoma sabaikla haita hingke bini kobor wngmani ukologo bo kwbangma kok tongo kwbangma huijak kok je tui longmasik lokpo asike logo haita hingke kintu Bhubon tabuk se kobor phano swkango bo koboria swkango bo borok kaham chamri kawi nukhung khawi nokhu khawi chaudhuri ingui ruwaja ngui aboni bini Bhubon ruwaja mane no chaudhuri ko tirpra rok chaudhuri boroni kotor kaisa ruwaja hnui sinijago abo haike tirpra rokni ko dofao chaudhuri ko ruwaja hnui tongka abo borom rwjaknai borok si hingke Bhubon ruwaja bo omo hai ingui phainai borok si kintu bo tabuk kobor tangui hingka hingke bini tabuk pura kuno korike pura jiru bahaike jiru hingka bini huk tongmani bini jati gusti tongmani bihik bwsa tongmani abo jotono tui monokha tangui hingka ban thejaya hingka bini tongthoksa tok bini huk khlainani jaga tongkhamu bini huk khlainani jaga tuyo kulugui thangkha bini bihik bwsa joto kwribai khe joto thwibai akobai bo tabuk sasiung niko kobor hai wngui ma tongkha kintu bo salsa ekdom kaham tongmani hingke abono bo tabuk kobor phano kintu jora khe ekdom borok kaham
Engke bini agin je lai thang mene akong no muitu ma manjagi bo tabu kakabui akong ro satrungu ke khorok busuk bina akong no khnanai khorok busuk bina akong no khnai tongnai ba kintu bina kapmao bina samao kubui lai buma to bo tabuk se korfana ang to agin saka segango kaham krung tongmani gangke o tuino bo naisigi manya tangi gangga bina je tong thok cha thok jotno tui monok bai ke bini cover ba haina tomang chamang baria cover bari phaimini jora tong bufro cover bari khangang ke jefro puni ni tal kchung pilala ni phayo afro bubon cover bari phayo jefro ha mamitani jora sok phayo jefro goriani sumui kham dangdu chongfreng ni khorang ango afro bubon cover bari se phayo tangi bari hingga ke to agina atong thoksa thok bo muitu manjago atong thong ni jora sok gen bo muitu manjago hingga kapna mu chungjago cover bari hingga afrung ken bo tuino joli jagi nok ni dhana hari tanna ni nei tibe kok saw monoyo aheke bubon ruwa jato hingga bokap khangang ke nung ang joto makam tang hingga bina kapmani thungtong mani ya kok kholi kobo mane kok kholi kabo hingangke bono monok nai bini tong thok sa thok bini hukumu mukumu monok nai a tui shudu makab bubon kapke aske bo kapna kereng aske kothoma sana kereng bina kothoma saka hingangke tui shudu makab hingke abo haike bubon tui ba ban thebai tui kosok bai ako bai abo hayengi haisi mani tong haifana aro master ketal ro a Russia bari hinjang a gondo sora hinjang phaijang nayo posting ketal mani phailo siklar abo khai Bimal juge song inge aro phai boro bo nuk phaiga aro rung ko rung nok ro jotun tui tolo kelgi thangbai kya master ro haino thangi naileo student kri transfer nai hajal kharbayo haifana sorkaro aro ri ro ka han thani phrengi dihne ke bora mokol bai thangbai nukjak ingeno aroni tomung samung aroni kamiro ngangke bubon song sikla ba kajamani ketal kho ngke borok bo chap maya tamo khlainai khlaya ngangke borok o Bimal juge song bai malaina ni phayo ayang hasal mani borok ni je rungno gondo sora bai yang bolong basa phaising borok ni rungno ngke a jaga borok bai bubon song malaina phayo tang ngangke tamo khainai tabu ngke oro Bimal ngke no khoroksa agini student organization TSF khlai phaijak hingke nor netang nani bab netangi bason nani bini thani belai no quality tongo kok sana kereng jese borok khon mono kthau mane no borok kuthum jaknai hingke bo o jaga oroni kamini chugya borok rok ba sianu ya borok rok no bo chubanani kok sao bahaike norok oroni yogi mannai ba norok je chaya khai jaga jomin kosok bai a jaga jomin rangri rok bahaike mannai aro Bimal borokno chuba chu khlainani bagui kok sao hingke yang te khoroksa juges bo khai asuk politics haiba netangani musungya phano bini bo hukumu mukumu no kathang khlai naraknani aro gangale bobo ukulobo sultonya chini hukumu mukumu a jaga je borok salsa bumon chonno thangi je garingo thudihni rjaka a garingni manai khne rok nugui obak asukke advance asukke naithok warokni manai swnamjak raini manai swnamjak nugui cover chai thang haita keno boroka thulai fruno borok raima sormar bo kok sai tongo aro juges imango klegi thango raima bai malai kok sai tongo ngai ta raima to chini kerang ko thoni burise bo a raima sorma tuyoi himui thangai raima bai kok sai tongo kintu abo bkhai bising kok sai tongo lo thasa sisaui nai haita inge aro jeng bubon chamri phayo buma randi jikma chamri phaibro bubon buma bujogi ro kharjago buni nukhungo bunya ko kaham krengke tongoi chawi tongoi di buma randi jengmani mukti kolsa koni tui phaijao inge ro bakra tai bihi kormoti o khairong ma singsa kormoti buma bini omor 3 bosor ba 3 bisiono buma thui thangjao nge bo 3 bosor tam khasinani nge no toro logon joto samung no buino sengui tui khoknani ri buthai sainani
nograi phake palainani joto buino sungui khairungma singsa bono torja kha lokja khanga asa khasya sanino tabu bubon bai ko nukung khaira jakha ngeno kiri koro bai ke nukung khanaya konai boys ngya khoba boys asuk serai siku haipun teruk teruk iko bubon borok kahamni bai ko tongkha sakha angke borok tabu motamuti accept khlaimangka kintu khairung mansisa kormotibo buphabai bumani maya manya joto samung khlainani tagnani lubnani mamui songnani joto buino sungui bumasa kring anga safrungai bono haike no rengjakha hakujakha nograi palaina handi haike bo khairung masingsa inke bubon bo bucha mari ko bukra bai maya khaijaka haike no bolo चौधरी रंगई तंगई किंतु ताबु बुसा बिहि बुसा बकरा केबो खरिखा आतै मनक बाइखा बिनि तंग थक सा थक जत्त कमा बाइखा जत्त थैबाइखा थांबाइखा ताबु बसिमिनो कबरंगई आगिनि लाइबुमा आगिनि हिस्ट्री न सानानि बागै गोथां तंगो हांगांके ताबुनि जेराइ रक सिया आ लाइबुमनो सिया आबुनि बागै को बुबन कबर थांगै बनो नारगै तनिखै baksa bo bothari khiri mayada baksa bo na pai khiri mayada baksa bo khairo jagai kabu tai bo sile tong nang sinani tai bo sigle bo jengno jala ra sinani tong thum je na khai ngi tong situn hnei sanai bo to ge amongka bubon ruwajani ba Kothomayung main character ni kahini ingkaro ang thajeng saga Rung Kothomayung jemon je chini hukumo mukumo tong thok sa thok tong marok chorma pan thormani no asike mai khul hamoni khnawo asike jaga kaham sabo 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 ya jeng asike tong thok sa thong mai mita goria mosai phaimani a tong thok sa thok jo to tui monok paikha inge kaisa kaham khaina thangtani tei kaisa hamyangi thangai aba tamni kaham ba nung o je develop khainani thing no develop kintu khoroksana botharai luti oi develop khaimana abo to nyale ge kintu o jaga bubon ruwa songni tong thok sa thok kama kha develop to develop karen bai to tuiching kha chung saiman kintu a jaga o chung omo haike nugui mankang ke rung rumani ka chini borok tuyo kosogoi tongban chini borok haike no kosogoi kupungoi tongma hai rung jemon tuyo kupungoi tongma hai chini borok ni lifestyle ba abo haino akok sana naithini no rung knei Kothomayung ni bumung narak sakhana hai matong haita inke amongka Rung Kothomayung inke ro Bimal songni character main character motamoti ke bubon ruwajani to main no haita inke ang bubon ruwaja amongkai to short question no ang sunamani amonor kisa naina khe to naimano ang amona salia norok naina khe naidi ar haike mo haike no ma rasanai ar khumrung khu rokhoni mano khumrung khu ke to mairum dungku hai bubar hai ta abun khumrungku kar bubon sabo amrok suijak nor naina ke naidi haike pa naisidi chok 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 khani tamo chok chok khani baksa tabuni cherai rok saime pa nang chok chok dal sa tok yo bo horogo pung chanjo jororo pung hai ta chok chok tam ma sing jororo pung hai ta noro khanai mano je walang rok tong khang ke hai ta ingkara jai juges tai Bimal ni rungnok bor rokhni singjak juges ni rungnok ke gonda sarao Bimal ni rungnok juge bolongbasa hati ganang ke juges ni rungnok gonda sarang ke Bimal ni rungnok bor pusting ketal mani phainai rok khali tabuk tui jora no oro tui se pungui thangbai na afru norok biang thangbai nai ab hairap ta moro common line ok ja khaita tamo tini ba school bondo se nang khe sabono phurungui tongpaisila Bimal juges no kok sa haita amorok ke tabu norok takhuk norok lai biang ning bai khasla o je ko song malai fru bubon song malai fru haita o juges song mai malai fru dang du tam no hin amorok rojak tongo engka thaksi tai busuk lub o je ko juges je mokol ba bakhau bai biui raima samai kok sai tong fru o je bahana je sok khalok mani haita abro bonugui tongui kha inga abone ko engka thaksi tai busuk lub ni himani haita o kamani ukulogo tongo Kothoma thaisa haita anga ge saboni kapmani ge bubon roja kapmani ke tam Kothoma tong inga aborong no singo jaga o naine le haita ke sung tabu bubon ni kisan character naine le ne bubon ni character angoro suijak tongo bubon ni character
Aboni kisa nainai le na haida buboni tonggereng na kangke no mota-moti जों saimani thangnai haida hingke ko buma bufani tongtai hatai nok nukhung hukumu mukumu laibuma kemajak engkha bubon ruwajani omok character na angkisa porikha narong haida hingke boro hukumu mukumu bebak laibuma kemajak botab kobor haingjak boje seke phana bini agini lai thangjak tongthok chathok hamjakma huk khai chawi phaimena a tongthorokno bo poknani naibo pogoi manjakya jora manke bo berai bini agini tongthok chathokni kogrokno bono sai khwnaro ketal jorani cheraibo satai siklor bono aboni bagino kobor khanthani kisapon khuk koroya agini lai thangno jorani kok saw nge parani cherai ketal ba kokno biang khana tokjaknai ba agi chamari phaimini hai agi जों huk hage masalayo chamari thanga hage tonglayo a kokno sagangkai ba tabuni cherai rongni jora ba biang khana toksnai ba ngabon boi tabuni cherai ro bono kobor khlayo ta boroni kok khanai waisa wisu bubon ruwaja joli jagai mokolti hollai ma haingjago haifano bo lai thangjak jorani tongthok chathoni mangpili baino thangi tongnani muchungjago agini je jora tongthok a jora selaijagi tabu to ketal jora sokpoika কিন্তু বুবন হঙ্গাকে খরচ বা আগিনি লাইথানো জরাবেন টংনানি মুচুংজাব आगि जों जे मामिता माइकेल सामानि गरिया रक जे अंगमानि आबरक जे तंथक जाथाव आ तंथक जाथाव बैनो बतंनानि मुसुंजाब बुबन रुवाजाना ताबु बुइसिमिया कामिनि बरक सिमिया हासाल गाना जाति मासा सिमिया नकनि बरक ताखक बुखक किसिं चामाइ नक आरि रक हामजक साजै जतन कबर खनै सावै मानो बुबन कबर हनके खुक थाइसा बैनो सिनिवो आ हापानि बरक बुबन चामरि काफ्रो बुमा रानि जों माने मत्तै तै कक थाइसा थाइनि दुबै फायो हैता बुबन ताबुक से कबर फाना सालसा कामिनि अक्रा अंगै चौधरी चावै रुवाजा हनजागै फाइजानाय फिया दुम्बुर बान थेवै नक हुक तैतल गलगै थांमनि यागल बेबाक नकमा बाइखा आबुनि बागैना बुबन तिनि कबर अंगनानि नांखा बिना आ आगिनि तंथक तै हुकमु मुकमु रखनो मुइतु मान मानैनो बुबन काबो बिना कापमानि ककथायो लाइ थांमा सालतै जरारावनि कक गुबै दङ आबो केबो सियो केबो सिया बुबन कामनि लोगो दङ कथमा थाइसा आ कथमा लांमा लकमा लोगो आ कथमा याफांबो बरगनो तैनो बुचुबो बरगनो तैनो बाक्सा साव लोको बसंनि हामारि फाइक्या बाक्सा हनो चिनि आसाइमिना हा लामा केताल तैजों सानानि जेंखा फिया बुबन आसक सिया बो हा कमा जाकमनि सिमि सियो हुक कमामानि हापिं कमामानि कथमा सिमिया अमनि उकलोगो तंगर चापमुं कमामानि जादुनि कमामानि तै लांमानि बुमुल सेजागै फाइमानि क अक्ककनो साविना बुबन कखलै खाबो ओ जे जादुनि कमाव माने बाइके कमाखा नों हुक खाइलिया हुक खलाइब्रो जादुनि रसाबो निनि हुक कमाका हापिं हुक जे खाइलिया नों हापिं कमा सनाय हापिं को जों मुखे दं थाइके दं मानो इनका आबो सिमिया निनि रसामुं जादुनि कमाखा इनका निनि बुमुल सेजागै थांका बुमुल सलाइजागै थांका इनका आ कग्र बुबन सासावै काबो के जों जे जिनि लाइबुमा हुकुम मुकुम कमाखा माने जों करिखा निनि सिनिमुंताइ कुनु करिखा के किन्तु अर बुबन से आसल बो सिमिसे आबनो सासाय काबै दङो आनि हुकुम कमाखा आनि मुकुम कमाखा आनि मामिता दांदु चंप्रें कमाखा किन्तु केबो सानाय करि दे ताबुनि कताल चेराय रक आबुनि सिया किन्तु बुबन अरवो आबुनो रमै नारकनानि मुचुक जाबो किन्तु ओ बान थेवै दै लमै गलंमानि यागल जत लिगि लागाइङै जत कसक बाइखा जत कमा बाइखा ओके अब सावै काका भाइता हर साल आगिना हाइना वाइसा जोंसा वाइसा समसाव बुबनि तमुं सलाइ जाग्या माने जे तंकरै चेनजों थामनि किन्तु बुबन चेनजोंनि मुचुं जाग्या बनि कथमा बिसिसि थामनि बारा गजाम फिया बाहायले केबनि थानि मतम केबनि थानि मना बुबन कबरं सावै फाइके सिरिं रकै तंजक तैनो नाहारै याकुं याक्राइ फुनु खर तैनो नाहारै खुक्ति मुसुवा आतम नगो खाब्रम दाना हारै तैनो ताना हने कुदिव ताङै हेनबा बरकनि आतंग थक जाथाव बेबा हुकुम मुकुम मनक नाइन अंखा तै आबुनि बागैनो बा तैनो जलि जागै
jotong thok cha thok lai bo mo ko mo joto ho ko mo ko monok nai nong ka tui bo bui phai tangi ri ka abro no ban thi ri ka abro no bo jolia tui no jolio joto ki jo tui si mono hongke ga bo no bubon kap khang ke kok kholi kap khang gang ke o je siari dubui ni phai kyang ke sarik sanja somchong ni phai kyang ke hingke o je saslang khumkyo goi phai kyang ke puni ni tal ki pir ni phai kyang ke buboni kobor angmani pario bubon abro no kok kholi kabo akap khange kamini buri sikla hani kamini bura buri je khandi chotto makabo hingke o je tong thoksa thon monong nai tui sudu makamo amongkha bubon rwajani character eba rung Kothomayung ni character hingke je dumur ban theo je sini borro ligila ga ingmani oroi pore ingmani abono rogino orung Kothomayung seijakka hingke rung bumung narak jangmani hingka chini borok dofani lifestyle je khe kochogoi tongo rung bo aikeno kochogoi tongo haipono rung kligi thainya haipono chini borok bo oroi pore hono jeng aroni ko thei thainya ba jeng banchi tongnani nangai banchi tong ma hai sem aboni bagino o rung bo bumung narak jakhana hai ge tinin baga sunong siton motamoti lokhana hai ma dong ke o je rung notui bujok di rung notui class khaidin sanai amoni ni bagui nang nokhang angke like communication khlaidi engke abskena angbo tong thoknai hamjaknai engke tinin baga sunong siton jotona sanjaka